Saluton. Saluton. Do, hodiaŭ mi estas ne sola, mi estas ĉi tie apud la aperejo de Minecraft kun What If So What's It. Jes, bone. Nu, vi povas simple nomi min Vincent. Aŭ babilismojn. Saluton, Vincent. Saluton. Ni volas tifoje kune registri kaj poste ni ambaŭ metos nian registradon en nia propra kanaloj, niaj propraj kanaloj. Do tiel la vidantoj povas havi du vidpunktojn. Yes, mi metos aligilon al la kanalo de Vincent en la priskribo de mia video, Yes. tiel ke vi povos facile vidi lian videon kaj kompari niajn vidpunktojn. Yes, kaj mi faros same. Do Do jen. estis iom da tempo antaŭ ekde mi lastfoje estis en ĉi tiu servilo, do multe ŝanĝis. Mi ja vidis iom per viaj videoj, vanege, sed ne ĉio tion. Do vi devos helpi min iomete trovi mian vojon. Ok, sed sekvu min, tiel Ok. vi ne perdiĝos. Ok, bone. Do, nova afero, kiun mi ĵus rimarkis hodiaŭ, estas ke tuj apud la aperejo estas publika banejo. Vi ŝatus viziti tion kun mi? Yes, tio ŝajnas esti ege interesa. Wow. Kaj jen Oh, estas bela. tiu kestoj. Verŝajne tiuj kestoj estas por meti miajn vestaĵoj. Sed ili estas plenaj, do ni ne vere povas. Yes, kaj Do. ni ne portas tiom da vestaĵoj nur krom nur tio kion ni bezonas por proteki nin. Kie vi estas? Nu, vi havas multe da vestaĵoj. Vi devas forigi ilin antaŭ ol bani, ĉar se vi iras kun tio en la akvo, Yes, ni verŝajne dronos. iĝos malbonaj. Do Ok. jen, malvestiĝu. Ok. Mi ne rigardu. Ne rigardas, ne zorgu pri tio. Eble estas ĉambretoj por kaŝi sin. Oh. Ok, nu estas tro mafrue por mi. Mi jam malvestiĝis. Efate, estas saŭno. Nu, mi ne estas preta. Ne rigardu min, ne Oh, rigardu min. pardonon. Ho ve, mi devas trovi la butonon por iri al la inventaro. Momenton. Mi Por ne mi plu estas la konas la butono. butonon por konsulti la inventaron. Por Tio mi estas estas E, nepre. sed mi ne certas ĉu samas por vi. Ah, jes. Ok. Mi havas specialan klavaron do pro tio. Ah, mi komprenas. Nu, Ah. sub mia ekipaĵo estas vestaĵoj. Mi ne vere povas elmeti ĉion. Yes, ankaŭ por mi estas la sama, sed Mi estas preta. Ok, bone. Jen, ni plonĝu. Yay. Oh. Saluton. Nu, ĉu la akvo estas varma? Ĝi ne ŝajnas tre varma ĉi tie. Ne, eble estos pli bone en la sauno kion vi trovis antaŭe. Jes, la akvo ĉi tie estas tro malvarma. Mi devas iri al la saŭno. Estas ŝtuparo ĉi tie. Yes. Iam kiam mi ludis al The Sims, mi forgesis aldoni ŝtuparon kaj ili mortis. Yes, tio estas populara maniero por mortigi la Simsojn, mi kredas. En fakte, mi ne volas mortigi ilin, mi simple estis komencanto kaj mi ne sciis, mi pensis qu'ili estis sufiĉe inteligentaj por iri de la banejo, sed. Sed ne, fakte. Ĉu mi metu mian akvon sur ĉi tiu loko por krei la vaporon? Ah, eble. Fakte, Sed estas la ne. unua fojo ke mi estas en saŭno, do mi vere scias kiel ĝi funkcias. Nu, mi jam estis kelkfoje, sed mi ne certas ĉu mi memoras bone. Kaj fakte ne aspektis ĉi tiel ekzakte. Kio estas tio? Kio estas magmo? Yes, mi kredas ke mi ankoraŭ ne vidis tion en Minecraft. Ĉu oni povas tuŝi tion? Neniam vidis tiun blokon. Yes, kaj kelkaj aliaj aferoj ankaŭ ŝanĝis, ĉar ekzemple nun oni ŝajne aŭtomate
saltas Ah, kiam yes. oni aproximigas ŝtupon. Kaj tio estas iom danĝera kiam vi estas en monto. Oh yes, mi Vi povas imagi. povas salti en truon. Do, Okay. ĉu vi sufiĉe ŝvitas? Yes, mi credas che mi perdi sufficie da peso. Okay. Mi ne vere bezonas perdi grason. Kio estas tiu loko? Do, ĝi fakte estas alia, sed tiu ŝajnas pli varma. Yes, fu. Eble ni ne restu ĉi tie. Yes. Do, mi devas origi la ŝviton, do mi saltu denove en la banejo. Bona ideo. Oh, sed estas Mi tâchis go. tro da Après. ŝanĝo de la varmeco. Do ancora estas quelcae aferoi cun vidis en la apereo. Mi vidis che estas granda catedralo cun estis citi antaue. Oh, yes. Oh, iam estas la nocto. Oh. Ĉu vi scias che estas lito? Mi ne memoras kie mi ĵus dormis fakte antaŭ la registradon. Eble estis ne estis en la preĝejo, sed eble tamen ni povas esti sekuraj tie. Jes, Do jen. verŝajne ne estos monstroj. Adio de Ĉar tiu estas loko sakra protektos loko. nin. Yes. Sed fakte ne, ĉar la pordoj estas iam tro malfermitaj. Yes, kaj nu, okay. Sed estas lume ĉi tie, do eble. Rigardu la lumon, la lunon. Vere estas bela tra tiu vitraĵo. Oh. Prave. Do vere la... Yes, tiu ki konstruis tion. Oh. Kroado. Mi tiam ĵaluzas ke aliaj homoj povas tiel bele konstrui aferojn en ĉi tiu ludo. Mi tute ne povas. Sed kial estas karotoj en la katedralo? Nu, se estis ajlo, mi komprenus, ĉar estus por forpeli vampirojn, sed Ah, yes. mi ne scias kial estas karotoj. Oui, blemi tias. Ĉar antaŭ ol estis katedralo, estis tiu karotoj. Sed la homo kiu konstruis la katedralon eble ne volis forigi la laboron de iu alia. Li lasis karotojn. Povas esti. Rigardu, estas fakte estas ĉambro super la katedralo. Oh, tiam vi estas mi maltrafis vin, sed mi perdis vin, sed nun mi retrovis vin. Ah, mi ne ofte estas en katedraloj en la reala vivo, sed mi pensas ke ja estas ili estas ĉi tie, ĉu ne? Momenton. Oh. Ah, San Giro. Atento. Ĉu vi havas pafarkon aŭ io tia? Mi ĵus mortigis pafarkiston. Ah, bone. Mi nur havas malfortan glavon. Do. Do jen, fakte estas du turoj. Ni nun estas sur la tegmento. Wow, ni povas vidi la tutan katedralon per ĝi. Oh, wow. Yes. Do estas alia turo. Ne scias ĉu ni povas iri en ĝi. Eble ne. Ŝajne ne. Sed ni Oh, ja estas povas kontroli fakte... la aliajn du. Kaj ankaŭ estas granda sonorilo, ora sonorilo, klara Oh kompare du yes, turoj. tio estas tio. Ding ding. Bona ferita. Oh, nun ĝi brulas. Nu nu, ĝi ne brulos, mes argo pri tio. Estas mesaĝo. Bonvole silentu, ni preĝas al la sankta Kropotkin. Iru re mal supren. Kropotkin. Sankta Kropotkin. Kropotkin. Do, Ĉu vi komprenas? pardonon, Sankta Kropotkin. Pardonu Ni min. lasu la homon preĝi por vi.
Kio estas Kropotkin? Ĉu mi konstruis tion? Ĉu estas jes, eble estas ludanto. Nu, ni povas iomete silenti, sed ne tute, ĉar ni devas amuzi niajn spektantojn. Jes. Ne estas alia afero en alia turo. Mi pensis ke estus alia mesaĝo same kiel en la alia, sed ne. Ah. Jes, mi forgesis eĉ kontroli tion. Okej, bone, do. Ĉu ankoraŭ estas aliaj aferoj novaj? Estas kelkaj etaj aferoj en la vilaĝo, sed ni registris dum 10 minutoj kaj tio sufiĉas. Oh, prave. Jes. Jes, kaj tio estas nia unua provo kune, do unue ni devas havi la opiniojn, kion la spektantoj pensas pri tio. Okej. Kaj se ili ŝatas ĝin, eble ni povas fari ĝin denove. Jes, ni refaru, mi tre ŝatas fari tion. Dankon pro via partoprenado. Jes, dankon ankaŭ al vi kaj al la spektantoj, kompreneble. Dankon pro via spektado kaj ĝis dankon ĝis.